Ti malilaw, ti Diyos tayo, anya mangay mula mapitento. No dakesti imimulam, pait ken patay ti dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati, biyang ang nangayon ti teniapa. Tiyak mula agapit etating karina, kenga niya agapit aduti mula dumeti bunga, tinaimbag nga arami tiyak kupas. Tiyak mula agapit olata. Hello! Kumusta kita galmay sa mga opportunity dito yung masasyon iti radio 1143 DZMR. Ni Sara daytoy dayamit lang ni Brother Thomas. Sakpay lang iti kadwa ni Pastor Bong iti sa magbamanong bundaway. Kaya't muna dapat mga gananggal Zambado iti kastumot lang ang oras alas 6:30 hanggang ti alas 7. Noro diti day kung nagundaway iti dati yung website pati temang isuro ni Pastor Bong is about God's providence. Ulita God's providence. Amo iti inaldaw panagdiab tayo saan nagsaroday na kalagati panagtrabaho. Agring kay masapa, mapate palengke, mapante eskwela, opisina, taltalon, kandadu mo pa nga nesisita nga wapanan tayo. Davitter kud sakripisyo akas lamboy lam may sangabukar na at dati naman tayo mangnamlama tayo agapit tayo into no umnoken usto nga panawan iki panagapit nga agpay metlang iti pamilya tayo. Yama mo yung uray adda iti adda daviti nga sakripisyo dumten laktang iti tekag sabsabali manin nakaparasan ganda dumapay nga pakakumikuman tibiyan. Absap, iti day kinadsapa day taman iti isuro ni Pastor Bongko datayo, ilaw lawag na asat mo nga bapagbalay yan dagiti nga banbanag ngun na dagiti nga paspasamak iso nga nakatunin ka lang dapat kabsat kit kalpasan na daytoy kakabsat amok na adda ti aramidan ti apo kadahayo. Now, don giti mong pwede iti nga kanta kit kalpasan na daytoy nga kanta itid kontomet lang ken ni Pastor Bong. Adayo ti dalan ang naganaak, O Diyos. Sipnget ken liday ti narakop ko. Adunga aldaw ken rabi ti napalabas, nalipat akon ti pudno nga ayat mo. Kaslana apukaw, a karnero itilet ang nagsaapo ulak, di na dito'y lubong. Ngem nakaruaban ban, nukti na padasak, ket namiris ko si kalaeng di ka Namiris ko si kalaing di kaamang ko. Ngemitan na subliak ken ka apo, awatek man nakabali na pamakawan mo. Urayan niya ti kinadakes ken bitbitut ko, sikat namnama dalan ken yako. O Jesus at subli akin ka. Iti kaadayok nagururay kagaayam, saan mo abinay bay anti kararwa. Idin yan lalatiw ko
naragsak. Ngemitan ak subliaken ka, Apo. Awatek man nakabali na pamakawan mo. Uray aniya di kinadakes, ken bitbitut ko. Sikat namnama, dalan ken biyak ko. O Jesus, agsubli, akin ka. Iti krus mo, nakita't tilawag tibiyag. Ti dararaam, tinangugas, ti kinarugit ko. Awan ti basol, agdi kabayla na dalusan. Awan natangsit, adi mo mawis nga agsubli. Ngemitan ak subliaken ka, Apo. Awatek man nakabali na pamakawan mo. Uray aniya ti kinadakes, ken bitbitut ko. Sikat namnama, dalan ken biyak ko. O Jesus, agsubli, akin ka. Agsubli, akin ka. Dito'y sidong mo at dati na. O Jesus, agsubli, akin ka. Amen. Thank you for listening to this song, ladies and gentlemen. Let's listen to our teacher for today, Pastor Bong Lagmain. Hello, gayam kan kakabsat. Thank you, Sarah, for that challenging introduction. Nadakamat ni Sarah itay nga gaputi ka adu dagiti pakakupmikuman tayo dumteng latati adumot nga pakadanagan manin. Sa bali, tayo na pakakimikuma mi din na minsan at daman ti pakadanagan nga sumarno. Kat iti panagdandanag, natural kadagiti tao daytoy. Unay pa'y natibkar ti pamatim at dalatamot ti tiyempo nga agdanag tayo. Nga mamuyo, at dangay ti kinuna ni Apo Isus sa masarakan ijay, Mateo 6:30 may sa aging gat 33. Matthew 6:31-33. So do not worry saying, what shall we eat, or what shall we drink, or what shall we wear? For the pagan run after all these things, and your heavenly Father knows that you need them. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you as well. Amoy kakapsat, God's providence, kaya nasa wandag ito'y nga kinabaanang iti Apo, kapsat makita ti Apo dagiti kasapulan tayo, sakbay nga dawatem. No maipaay dagiti kasapulan, dagito'y nga bilit nga agtaytayab. Maipaay mat garuti kasapulam gayem.
No nagmula tayo iti bukal, akas namtakamatin tayo iti dito nga programa, nagmula ka iti bukal iti pamati, kahit nga sawan, agkam matalig tayo uray pay na magati daga, awan tudo, napasamak idi na minsan dayta, awan ti tudtudo, kat numampay awan nga talaga ti tudo, kat na magati daga, agkam matalig tayo latakin ni Apo, agtalig tayo iti Diyos, ta isuna ti makaammo, nga mangibaon iti tudo. Amoy ko kapsat dagiti rigrigat tayo, dagiti sakripisyo, saan nga masayang? Haan nga wasted dagiti nga sakripisyo? Ngam te pa nagtalag saan nga maibasar kadagitay kabailan, laing tayo, wenno saan nga agbasar kadagita imima tayo, masapul nga nakaangkla, dagiti pa nagtalag tayo kini Apo. Masansan kapsat madanagan tayo nga talaga awan pay madanagan tayo takas tangarud met ti kababalin tayo nga tattao no daduma tawan pay met tayo urayin tayo ket matimtar tayo nga umasideg no daduma kadagitay gagayem nga mabalin tayo pagutangan wen ala adaman iti kahit ko nga maibingay kada kayo nga i-share kada tayo ni Sarah, pakaistoryahan da ito iti biyag iti agama. Dita Africa, mabalin nga pakaadawan iti leksyon. Sarah. Thank you, Pastor Bong. Mapatengor ti prestoryan dahil nga may isang farmer dita Africa. Gapu iti rigat iti danom, may nga beses daran admula iti makatawan. Det yu a pamilya na wamdan iti bisin, ket dudong tengmet na makaapik da, iti unos iti upak na bulan, talo nga beses da nga mangan nagiti nga pamilya. Adamat iti gudaway na dua nga beses ket nakaro inton dumten iti maudi nga dua nga bulan, sakbay umay iti todo, may nga beses dala nga mangan. Tay may sanganap dahito nga farmer nakaro iti bisin na kit napan kini amana. Gam dahito nga amana ko na ng anak agan muska. Bua abulan langin makamula tayo. Kat talunton nga beses na mangan tayo. Napan nga ro dahito nga ubing nga nagayayam kat bayat iki pa nagayayam da kadagiti gagayom na nakita da dahito nga may sang asako nga dahito nagyan na nga trigo uno dahito datay bini dahito nga ama. Nabtaray nga napan kini ama na kit kinuna natatang. Abday kinakita na bukal ijay at trigo. Mabalimtay nga manganin isi kaldo nga beses. Kuna dahito nga ama, malidangan anak. No ilut tayo dahito nga bini. Nakarakaron ton nga mabisinam tayo. Sumaaganos kata si Dezen kipa nagmumulag ti trigo. Nakaro tilidang dagiti nga agama agseputa, di damot nga mabalin nga lugtwen, tay binida. Hayat ni Yahweh, sana patingga tunggal bigan, mapabaro lata ipay mo kaniyak. Baro apiksa tarabayan na itidala na nalinte o ti kasin mundas pinaldawa mapadas kinaimbak kenayat diyak kupas kumuyok kaniyak itipan balay mo, Diyos, agtaenga. Arami din tinalinte, ayat adi agbabaliw, si Papa kumbaba. Ken ka o tikas
daenga Di kasi Thank you, Sarah. Narigat nga talaga nga amirisan dahito nga kasasaad dagito nga kakabsat dita Africa kang runaan na dagito nga agama. Ngam adda tinabak nang nga adal ang maadaw tayo iti dayto eh. Ngamin adda tilintag ti Apo iti panagmula ken ti panagapit. Daytoy ket saan nga nagbaliw. Ipaay ti Apo ti kasapulan tayo akas sagudayin iti Matthew 6:33. Daytoy nga farmer na awatan na iti principle of sowing and reaping. This is about the natural law of planting and harvesting. At dati gundaway ti panagmula, gundaway iti panangisagana, iti pagmulaan tayo. Ket ti Apo amuna ti kasapulan na iti dayta nga panawon ti panagsagsagana. Okay? Ket noan niya ti kasapulam iti dayta nga panagsagsagana ni Apo ipaay na ti kasapulam because God knows the season of preparation, planting. When kabsat, ulitek ka, inton siyempo nga nagsagsagana kang agmula ket nakamula kan, God knows that season. Adamat iti panawon ti panagpadakkel iti mula ni Apo amuna mutlaan iti kasapulan at that time of allowing our plants to grow. Isu na nga ti mangibuon mutlang iti tudo. Nalagipyo nga nagdandanag ti nagadung nga kakabsat lalo kadagiti adda ditoy Isabela and some other parts of region 2 taawan mutlang iti tudon. Anya nga ita adda iti tudo kakabsat. God sees your need at the right season. Isung adamat iti panawon when iti panagapit. And that is the joy of the harvest. Isu tunggal ka nito iti biyag. Kaya ti Apo nga makitimpuyog kada tayo. Taam mo na ngamin ti paspasamak. Ti tunggal panawon. Paset iti biyag. Tunggal ka nito. Ammo ti Apo dagiti paspasamak. Ket kayat ni Apo makitimpuyog kada tayo. Tapnon ti kasta maawatan tayo dagiti panawon. Ken ti pan nakabalin ti Apo, ken iti ayat na nga makitimpuyog kada tayo. God sees every need. Kakabsat. Isungarod nga, kayat ni Apo, ulitek makitimpuyog kadagiti paspasama. Ket kayat na nga ipaay, iti kasapulan, ti tunggal paset iti panagbiag tayo. Iti daytoy nga lawas, wen, siyempre, urepay iti na minsan nga lawas. Urepay kadagiti nga panawen, ragragsakan tayo ti pan nakaibukbuk dagito nga tudo akasapulan iti mulmulo tayo. Ket masibugan dagitay mulmulo tayo. Anyaman dagiti araramiden tayo. Kabsat, nupay adda iti mapadpadasam ita nga problema, parikot. Ikam man ti panawon wenno gundaway a pagyamanan ti Apo. Ikam iti panawon nga ammirisem iti kinaimbag ti Apo. Guputa isupay lang mati makabael nga mangipaay kadagiti kasapulan tayo. Trust Him to provide for this season. When kay ti Apo nga ipaay ti tunggal paset iti panagbiag tayo. Paset panawon. Adda kasapulam ita a panawon ammo ti Apo dayta. Inton nasabet iti umay manen nga nasabet daytoy nga panawon. Ket umay manen ti sumaganad nga sabali manen nga season. Ipaay manen ti Apo. God is a God of all the season and God will provide for you gayam ken kakabsat. Kararag tayo. Apo, hagyaman kam iti kinaanos mo nga mga awat kada kami uray pay matutuukan kam no dadduma. Agsipot takas lang nagbayag nga maipaay dagiti kid daw mi.
Apo dumawat kam ti pamakawan, no kurang ti panagtalikmaking ka, kurang ti pamatimi. Apo ammum ti kasapulan ti tunggal may sa kada kami, kang runaan na dayto nga kabsat ang nakatune in ita nga Sabado. Masapul da apo ti pannakaagas, agasam dayta nga cancer itinagan ni Apo Isus. Anyaman nga cancer nga nagtaod ket adda kadagita nga bagi dayto nga kabsat nga agdengdengeg ita. Kabsat awatem ti pannakaagas itinagan ni Apo Isus. Dayta nga cancer mapukaw iti dayta nga bagi itinagan ni Apo Isus. Dayto apo nga kabsat nga naaksidente, amadama nga nakaidda ket nasakit dagitoy nga sugsugat agasam dagita nga sugsugat na apo. Kastamot dayto nga kabsat apo nga na stroke agasam itinagan ni Apo Isus. Dagito nga kakabsat nga adamot iti problema da iti pinansyal. Apo kaman ida iti kinasirip tapno they can produce wealth. I-connectam ida kadagiti mabalin nga makatulong kadakwada iti pinansyal. Ket apo paray rayam dayta nga tulong nga ipaay da nga pinansyal tapno ti kasta apo mailapaw da iti dayta nga problema iti finances. Dagiti anak nga madama nga agad-adal. Ikami dati anos ken saririt sirip tapno makalpas da kadagiti panagadal da. Apo at dayti may sang adipen mo, itangag dengdengeg may sa dayto nga pastor ket dumteng dayto nga gundaway akas saanen kan nga efficient ket maupay ket kayatnan nga agtrabaho iti sekular apo. Inayabam dayto nga pastor, inikam isuna apo ti sirmata ngem dumteng lang iti panawen nga umay dagito yung kasto yung kapadasan iti panagserbi. Apo ipaay mo man ti kasapulan na dayto yung adipan mo ideklarak ti pamindisyon mo apo iti dayto yung pastor. Kataba mapabilig kad man ti panamati na ket manipot iti dayto nga gundaway agtultuloy nga agserbi agsipot ta adda ka iti sibay na. Apo idawat mi met iti panang tengtengel mo kadagiti pangpangulan mo iti dayto ilimi nga Pilipinas tapno dagiti pagsayatan man ti kaadwan isukat ti mapasamak babaan met lang ti panang tengel mo kadagiti anyaman nga desisyon nga aramiden da dagito yapo nga pangpangulan mo. Yaman kami ti dayto nga programa ti agmula gabit bendisyon am dayto nga stasyon iti radyo apo nga kanayon nga magidandanon tinaimbang nga damag. Agyaman kami tinamnama nga addaan kada kami ket masapul milaeng nga tagikwaen dagito nga namnama ken sungbat agyaman kami. Dayto nga ti dinawat mi amay gapu itinagan ni Kristo nga apo mi. Amen. Malilaw ti Dios tayo. Ala, agyaman nakakapsat ting kay panagdengeg inton umay manen nga Sabado iti kastoy matlang nga oras. Dayto ti gayem yu bong lagmay. Iti dayto matlang nga programa ti agmula gapit ti agmula gapit. God bless you. Bye bye. Di dumanon di tadalan. Ngem no iti spiritu ti pamati. Biyang ang nangayon ti teniapa. Mula agapit ay tating karina